Sebelum menonton video ini, jangan lupa subscribe dan nyalakan notifikasinya. Dunsanak ka Minangkabau, salam dari Sabianan TV. Carito kami carito bagurau, indak ado nan ka dalam hati. Di situ juo kami mambuek alam nan sojuak sarato rancak, untuak pailang badan nan konek, nonton lawak tapi pasti tagolak. Indak mancacek-cacek, indak nyindir-manyindir, apo lai taingkek-ingkek. Indak carito porno, indak kaso-mangaso, nan kami hanyo tibo manghibur. Nan kami hanyo tibo manghibur. Kak, sinan HP tu, Kak? Ndak doh, HP akak baru, beko rusak dek Gindo ko. Pilik akak maso ante, eh. Kalau indak cek akak, yo indak. Pailah kian ah, magaduah urang se mah. Deh, sonte Kak, tok main FF. Mati lah, bali ciek, jan suko minjam-minjam jo. Lai Kak mah, tantang kuek bakongsi. Eh, apo sih? Deh, pe kumayu Ning cek lu. Yu, Ning. Eh, lai di lua Yu Ning tu, sangko ang kok di dalam. Bang, apo ayam maimbau tadi tu? Yo, kenyak lah, Don. Jadi, sadang manga tu? Yu Ning, oi. Eh, mentang-mentang HP baru, mayo gilo main HP se taruih. Tantulah iyo, HP maha mah. Emang bara HP tu Yu Ning bali? 8.750.000. Masa iyo ado merek HP samaha itu? Eh, Dona kurang jauah batandang mah. Iko merek rancak ko, Don. iPhone, kamera se 12 buah. Caliak, caliak. Deh, elok-elok yo, beko tacampak. Apo merek tadi? iPhone. Ma lo iPhone, iko iPhone mereknyo ko. Ah, masa? Eh, iko merek turunannyo mah, pabrikannyo samo. Serius? Iyo, fitur-fiturnyo baru sadonyo. Kameranyo se 14 klik. Video call tujuah dimensi. Ah, cek lai, aponyo? Ah, senternyo kualitas sampai batu. Deh, nak ado yang katuju dek awak fitur e dah. Cek lai, kameranyo multifilter banget. Kapatang kami bafoto nak, hasilnyo langsuang mirip Nikita Willy. Deh, itu kamera tipu-tipu namonyo tu. Deh, ndak picayo Dona doh. Wak tes ha. Ha, kan? Mirip Lyodra Dona jadinyo tu, ha. Ma, caliak. Deh, iko emang Lyodra mah. Masa iyo sek bafoto baju langsuang barubah? Sudahlah, salah sadonyo kami mah. Eh, anyway, by the way, busway, Susan ma nyo, Don? Taulah kawan yang surang tu, nyo sadang kasmaran. Nyo ado pacar baru. Yo. Iyo. Astagfirullahaladzim. Eh, panjang umua. Baru sabonta awak kecekan baru nak, kami sangko Susan lah mati tadi dah. Astagfirullah, jahek aleh. Eh, bagorahnyo. Tu iyo, inyo sibuk pacaran kini mah. Iyo. Iyo. Eh, cubo ado inyo diajak kami gotong royong terus pai kami deh. Hah, gotong royong? Pacaran a lo itu deh. Bah, kok pacarannyo maajak kerja bakti? Eh, lun tahu kamu lai, pacar Susan tu wali jorong. Iyo toh? Eh, patuik mah ya. Rajin goro kini, ka jadi ibu wali jorong lupo eh. Eh, cemekan je lah urang taruih. Eh, carianlah kami pacar ha, bia ado pulo yang ka kami WA-WA. Cialah, HP baru. Iyo. Lah, ndak usahlah pameran lai, Ning. Aku dan pemirsa lah tahu nyo. Hah, serius? Tu apak-apak yang bakongsi samo kamu tu, Bak. Ah, tapi kamu jo inyo, eh. Ya ampun, Susan, suuzon ajo, eh. Itu apak-apak yo, sorry, not my type. Hah, tu tipe Susan model a? Ganteng pastinyo, wajib tu, putiah, wangi, tinggi. Pokoknyo good looking lah dan kayo. Deh, borek syarat leh. Leh aduang ka nio deh. Perfect amek kalau mode itu deh nak San, mimpi Yuning mah. Eh, caliak lah suak, dapek dek kami mah. Ayo, cuboan lah, buktian lah leh. Iyo, percuma dong, kami alah glowing kini, acok ka salon, pakai skincare, masker lumpur bagai. Lumpur sawah. Gindo se manemui Pak Muhtar beko ya? Jadi Bang, beko awak se ngecek inyo ko. WA se ka Abang beko baa hasilnyo. Sip, sip. Ah, bah. Bang pulang dulu ya, ka maanta ama ka pasa dulu. Ah, jadi Bang. Gindo. Arak. Kinyak lah duduak santai lu. Yang tadi deh kawan Gindo. Iyo Kak, baa tu? Kenal di ma? Kepo Kak mah, pas nongkrong di kafe. Ganteng yo. Raso pernah nampak. Tapi di ma yo? Kalau ganteng baa? Mintak akak nomor WA-nyo ciek diak. Kalau indak nyo awak, indak. Manggaduah Kak mah. Deh, adiak akak lai patang tu kan bagarahnyo. Untuak a dek Kak nomor e? Ka transfer pitih. Untuak chat lah batanyo jo leh. Ayolah. Eh, pambuak adiak akak mah. Capek lah, ma nomor WA-nyo? Ain bala neh. Pakailah HP akak saharian ko. Ah, jadi. Mai, HP. Ko. Pikulah nomor dia, Kak. Iyo, bona lah. Di. Eh, kami ka basuo jo kenalan kami. Nyo ikuik nak? Eh, ikuik cik, ikuik cik. Eh, emang kenal di ma? Kawan nongkrongnyo si Gindo. Ma ko, caliak gak eh? Yang ko ha, tunggu santa deh. Ha, ko ha. Ma, yang ma, cak, cak, cak. Ha. Deh, yo ganteng yo, ganteng ono. Gaso-gaso pernah nampak inyo lah. Wang siko juo kok ndak salah. Iyo, raso-raso pernah nampak, tapi yo ganteng yo. Iyo, kami pun raso-raso pernah suo lo, tapi lupo antah di ma. Deh, tu punyo pacar kamu lai tu. Tu aku baa lai. Sabar yo, Bu. Alah, pai caliak cowok deh lah, saganteng au. Ndak penasaran lah, lah, lah. Ayo, capek lah, oke lah, oke. Itu eh, ni. Iyo, itu eh. Iyo, itu nak. Iyo, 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 itu. Capek lah, capek lah. Ya, pelan-pelan, lambat, Kak. Deh, sorry, sorry, Fok, talambek. Hah, Unis ya? Deh, Yuning yang di WA deh, Mak. Bah, kok beda bantuak eh? Eh, iyo. Uni yang waktu itu sato bakongsi di sawah mah ndak? Yang waktu itu manjapuik Goni ka rumah? Tiga. Lah sonte, Kak, kok main FF. Mati. Sonte, Kak, kok main FF. Mati je lah. Di lupa. Eh, lai di lua Yuning tu, sangko apo di dalam? Tadi kan kami tahu dah. Oi, manga tu? Oh. ITM. Masa? Manga ado merek HP soro itu tu? Eh, Dona kurang jauah batambang mah. Iko merek, ah, Ben. Iko merek rancak ko, Don. iPhone, kamera itu udah bare buah. Eh, patuik lah yo. Dencil, Bang. Eh, caliak lah bisuak, pasti dapek dek kami tu mah. Oke. Oh iyo, percuma dong, kami lah glowing kini, acok ka salon, pakai skincare. Eh, salah, skincare mah ado kata. Iyo, ganteng yo. Deh, pacar kamu itu. Eh. Iyo. Indo. Yo, Kak. Ini ada juga, ada kata-kata. Yang tadi dia kawan Dindo. Iyo, Kak. Kenal di ma, di? Enggak. Ganteng yo. Eh, tunggu dulu, Bang. Ganteng yo.